¿Sabías que las lechuzas no emiten sonido al volar? Y es que las lechuzas son animales increíbles, sin embargo, de sus muchas cualidades hay una que llama por completo la atención. Estas rapaces nocturnas son completamente silenciosas durante el vuelo. Estas rapaces localizan a sus presas mediante el oído, por lo que es de vital importancia que no interfieran otros sonidos que puedan distraerlas. La clave de su sigilo está en la longitud de su aleteo, algo que además les permite localizar mejor a sus presas. Otro punto clave es su denso y suave plumaje, cuya estructura permite amortiguar el aire y por lo tanto el sonido emitido. Este sigilo provoca que las presas no perciban su presencia. Good girl. Jerry. No, nothing at all.